E alora ripete de novo ben. I ndea in sima a corte, no? Tosatei e tosete. E i ndea zo e braghe, e mudande, e col cul alto, no? Metea el cul alto, i ndea metar, e i ndea dir: "Marzo, marset, intendeme el cul, ma el mostacio no." E voea dir, no, che el cul, anca se el iera bruto, no à inportansa, ma no el viso. Intendeme, intendeme saria sporcame come. Sporcame el cul, ma no el viso. Cul, anca se vien bruto, sì, sì, vien coperto, no? Quindi iera un rito come per un bambino, disemo, che si augurava di diventare un bel ragazzo, un bel bambino, no? Una bela ragasa. Sora a corte i ndava, sora. Sì, sora a corte i fea ndar. Parché dopo i ridea, no, i omini, no, e femene. No, tanto par ridar, no? Tosatei se divertia, no? Ma in che zona questo vegneva? Qua da noaltri. Cioè, a Cavarie, a San Biagio? Qua a Cavarie, qua a Cavarie iera.